بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المبين: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz All Rohingya Scholar Group or mazé asé de tamam ulamaye kiram, mashaikhe izam, koumor mufakkirin ókkol, danishwar ókkol, ar báiyain ókkol, musharikin, acá gorí onora bekkún bála asó, añío bála así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáre aijja de asé kissú hotá bála hoibálla buli añárar Daktor Bashir sábe hoiyé. Te hé hísabe añí muktasar gorí onorar muntu kissú hotá hoiyum buli acá gorí. Zodi héçe bútore kissú zodi bul suk zodi ódde óile acá gorí onora bekkúne esela goríba. Toi aijja añí kissú hotá hoiyum de, toi akhlake hamidar sombonde. Akhlak sahaba keramor hondilla accíl, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor akhlak hondilla accíl. Toi tará akhlaki touror uore nizor zindigire hondilla gorí buzaijje de yíanor sombonde. Ar añárattú hondilla óon sa, añárar zindigigán uggwá bahaisiyete musolman, añárattú hondilla óon sa. Muktasar báfe hoiyum, toi acá goijjum de Allah taala añára bekkúnore buzibálla, amol goríbálla toufik douk, amin ya rabbal alamin. Báiyain ókkol, Islami tarikor zodi fatare zodi orakore zodi añára zodi larasara gorí de óile, sai de óile, akhlakor doros añáralla buli beca beci asé. Tarikor history mazé saite gele ekkán wakiya, onora yó zano, añára yó zani, bekkúne hoi faro. Hozrot Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu, Bonu Abu Zaror de asé uggwá lidar accíl, kaed accíl. Toi onora zano, íba Islam anor fore, Islam mazé aiyonor fore íbar zindigi gán beca beci simpol zindigi íbaye guzaijje. Bolke íbar tokuwar endilla, ki hoó de, obosta accíl de, maze maze boro boro jolil kodor sahaba keram foijjonto íbattú kissú botore nosiyot, botore wosiyot zaiyóre fúnto goi. Endilla zendilla niki Hozrot Umar radiyallahu taala anhu ye ekbar Hozrot Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu ttu fusár, "Ai Abu Zar, añáre kissú tokuwar sombonde one añáre kissú añáre hoó na." Toi só hoçé uggwá Amirul Muminin. Tóile íbaye zehón yián sual goijjé Hozrot Umar radiyallahu taala anhu ye, Hozrot Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu ye formadde, "Ai Umar, hoó de tuñí zehón ekkán zagattú zor, dunú dhahattú ki asé? Keñça asé, zoñr asé. Tóile dunú dhahattú zoñr keñça, tuñí keéngorí zaiba? Tuñí keéngorí zaiba?" Yián zehón hoiyé, Hozrot Umar radiyallahu taala anhu formadde, "Ai Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu, ai Abu Zar, hoó de añí, hoó de endilla gorí zaiyum de, hoó de añár ze hoorore, sibiyore, cúndor gorí hoó de, eçé yó hoó de keñçattú no bazaban, oçé hattú keñçattú no bazaban gorí añí endilla gorí hoó de soillum." Te Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu hoó de, "Híyan yó tokuwa." Mumin hoó de íbattú zehón duniyat tákibo, nizore endilla gorí sola foribó de, hoó de tuáñr gaar mazé honó kisímor de asé guná no bazé de, héndilla gorí beci sai siti gorí tuáñttú zindigi gorá foribó, sola foribó. Tóile hé Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu hoto boro uggwá jelil, íbattú honó kisímor tokobbor gurur no accíl. Tóile íbar ekkán wakiya añí onorare hoibálla yián tomhid bani diyé. Íbaye ek din ki goijjé, Hozrot Belale Habshi radiyallahu taala anhure, "Ai hoó de halamar fua, ai ó halamar fua," en hoiyé. Hozrot Belale Habshi radiyallahu taala anhu ttu de asé yián beci nagowar guzoijjé, beci nafosón óiye. Hozrot Abu Zar Ghaffari radiyallahu taala anhu honódin kibir adde giya gurur honódin goríbo né no goríbo? Sob somoi híba ya Allah ttu de asé mani kene magito de, "Ya Allah, tui añáre kibir adde gururottú dure rakís." Ajizi inkisari híbar de asé hámica híyan sewa accíl. Toóu uggwá lofzó zehón nili giyé goi, Hozrot Belale Habshi rodiyallahu taala anhuye Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamore yián insaf diyé. Te añára Abu Zar Gifariye hoóde yián hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame dase mane kena, "Ó Abu Zar Gifarire mataiye, aé Abu Zar, hoóde tuáñrattu ehóno foijjonto hoóde aiyame jahiliyotor hoóde baciba tuáñrattu fa zar." Tóile yar fore lóti Hozrot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu endilla Allar hóuf faiyé de, endilla Allare dhoraiyé de, íbar zindigir mazé, íbaye zudi honó ekkán dóilla ekkán cis kinile, nizor gulam ókkolor bóle ekkán cis kinto. Hozrot Belal Habshittu to maf saiyé de saiyé, nizor zindigi endilla Allar hóufor mazé guzaijjé de, ahéri moot foijjonto íbar bútore cis yián accíl. Tóile tarár akhlak, tarár bútore mani kena e dóronor cis accíl de, ziyánor dase Allar hóuf, tarár hár horokat, tarár hotábattara, hár cizottú dase mani kena ki tákito, mani kena hoó, yíanor héyal rakíto. Kintu tará honódin ek bái arek báiyore honódin nuksan foóñsaibálla, yían honódin nógoré de ki, aññí hoiyí keén óiye de, nizoré dase mani kena hoó, yíanoré tokobbor adde, gururor dase ananiyotor mosala nóbano. Zendilla niki dase añára okto ibár mazé hoiyí de keén óiye de, íte uggúa gulam. Te ki óiye de, héndilla ekkán nohoó né añára yá, beci fohór gorí. Kintu sáhaba keramottu cis yían noccíl. Toi kissú sáhaba keram rodiyallahu taala anhu zaiyóre ma Aicáre fusár diyé, "Ai ma Aicá, Allar nobir dase akhlak hondilla accíl? Allar nobir akhlak hondilla accíl?" Híyattor mazé ma Aicáye formadde hoóde, tuáñra hoóde Allar nobir akhlak zudi soódde óile Kuranore miliyóre soógoi. Húbuhú Kuranor dase misdak Allar nobir. Tóile añárar zin zibon añára háçair, tóile añára zudi hé nobir zudi ummot ódde óile añárar akhlak, añárar hotábattara, añárar rehen sehen hondilla ówa foribó. Zendilla niki Allar nobi formadde areggúa hádisor mazé, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه." Ódde fakka kamel musolman uba, zibáye dase nizor zuban adde nizor átottú areggúa musolman bái hefazot táke. Muhaddisine hoódde قولا فعلا عملا, areggúa musolmanottú hefazot táka foribó, honó kisímor aza, honó kisímor toklif óde nofoóñsa foribó, híbare kamel musolman hoó za de. Tóile añára hísab gorí, añárar zudi bútore zudi e dóronor cis, zinor zoriya areggúa báiyor uore zudi, ki ódde óile, dilazari ódde óile, nuksan foóñsodde óile, añár zoriya dase mani kena hoó, añár forósor uore zudi nuksan óiye de óile, añár forósor zudi añár loi zudi hefazot nai de óile, tóile añára kamel musolman ói farir né? Sáhaba keram ókkolor cóba ki accíl buli hoilé, raitta neçi baiccót tamam tor dase mani kena hoó, areggúa báiyore maf zuk gorí gúm zaito. Te Allar nobiye hoóde jonnoti sailé hoóde sáhabi ibáre sóiya. Kiyólla híbar niyom accíl de, fottí din gúm zaibar cót areggúa báiyor uore ki, ziín dinor mazé óiye, otóba híbar uore híbaye toklif faiyé, ei hín bekkún maf gorí di félaito. Toh maf diyóre gúm zaito. Tóile añárar bútore cis yían aá dorkar. E akhlak nobi korim sallallahu alaihi wasallam, sáhaba keramor zindigi. Añárattú añára nizor fuaindóre, añára nizor femilir mazé, añára fuain fuaindóre doros ín dinné, akhlakor doros ín dinné. Añára fuain fuaindóre oros forosor mazé maincór loi uçó boçó gorí de ínor doros dinné. Añára nizor femilir mazé dase mani kena hoó, añára, ki hoó, añárar akhlakor sombonde, añárar fuain fuaindóttu, tarár hotábattar sombonde hondilla gorí hoó foribó de no foribó de, ziyánor zoriya añárar fuaindór ekkán aibó de mustokbol cúndor óibo de, yíanor uzu añára tuwajju diyé né. Añára bout hotábattar añárar fuain fuainde no zane. Bout hotábattar, bout dase mani akhlak añárar fuaindóttu homi asé. Cis ínoré añára dase honódin héyal goijjí né. Añára macór mazé ekbar ók, háftar mazé ekbar ók, nizor fuaindóre boá gorai, nizor fuaindóre, nizor dase mani kena hoó femilir mazé boiyóre añára nizor fuain fuaindóre waz dua nosiyot ín goijjí né, náki no gorí? Toi Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam zettót mazé Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha aito, Allar nobi nize baze istekbal goitto, uçiyóre kualor mazé suma dito. Tóile añárar fuaindóre, añárar dase mani kena hoó, zin dase mani kena hoó, añárar górot táke sob somoi, añárar fuain fuaindóre añára tarár torbiyot ki di? Taráre añára nosiyot ki goijjí? Taráre añára dase, murubbi ókkolore keéngori uçó bori goribo de, hotábattar hoibo de, iínor dase añára nosiyot goijjí ni? Añára, ki hoó de, añárar dase mani ki nam hoó, mustokbel hondilla ówa foribo de, añárattu hondilla gorí eçé táa foribo de, añárattu muhajiri zindigi ziyán asé, yiánoré dase mani ki nam hoó keéngori guzara foribo de, añárar fuaindóre añára híyanor torbiyot diyí ni? Añárar bútore ajizi, inkisari, maf gorí dibo de tobiyot, yián añára nizor fuain-suaindóre diyí ni? Tóile añárattu ijtimai cókolor mazé híndilla, nizor farar mazé añárattu ciz inor afosor mazé híndilla ekkán komiti banaiyóre, añárattu nizor fuain-suaindór, nizor koumor híndilla dase torbiyoti program olla añárattu báfon saá. Zodi ín añára zodi no gorí de óile, añárar bútore ciz ín zodi no aiyé de óile, añára aibó de samne zaiyóre aró beci ki óit faijjum, nuksan óit faijjum. Añárar bútore aró bout kessú añárar bútore ki aibó? Pospai akhlaki girawot añárar bútore aibó. Tóile hétolla aijja añí ekkán ciz Malaysiar mazé añárar egana guccí asé, ítarattú fusár loilam de, ki Malaysiar obosta kiyólla endilla óiye? Te añáre hoiló de héçe no óibo né? Hoó de Malay ókkole zettór zettór goru no lo, añára hoó de yáttu dhoóñr goru loi fak goráir. Ar híyar baade kurbani gorí baade zula tula ziín asé, híin hé durmar uçór mazé félai di zaibo. Ziín hoó de Malaysiar mazé beci aibó. Te híin tará sukót dekíle foille, te tará dase mani ki nam hoó, híin añáráre noforot goré. Tará gari loiyóre añárar Malayar fuaindóre dase, gari foñtor mazé ki goré? Aró dase tarár mottú beci tez gorí gari solai loi za, taráre challenge de fán gorí hás gorí giya goré. Híndilla gorí gari sola. Ziín niki hoó de Malayar fuaindóttu hoó de añáráre dekíle taráttu noforot ói zaibo. Tóile hétolla añárattu yián saá foribó de, añárar aibó de nosol ibáre añára keéngori dase thík gorí faijjum, añárar fuain-suaindóre keéngori thík gorí faijjum, añárar elaka yiánoré añára ijtimai toror uore hoto gór asé, añárar bútore uggúa komiti banaiyóre añárar aibó de nosol iínoré dase añára keéngori thík gorí farir, tarár bútore ekkán akhlaki ziyán girawot añárar bútore dahá zar, yiánoré keéngori thík goijjum. Yián añára bekkúnor uore dase ki aiyé, zimmadari aiyé. Te hétolla Allaye hoó de, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamore hoó de ki, Kuranor mazé, "وإنك لعلى خلق عظيم." Onor ziyán dase akhlak asé, yián beca beci unca paimanar dase, ki nam hoó, ki ala makamor dase ekkán paimana, beci ala. Te hétolla Allaré, Allar nobiye dase mani ki nam hoó, beci ala akhlak loi, akhlak hamida loi foida goijjé. Allar nobiye hoó de, "وإنما بعثت لأتمم لمكارم الأخلاق." Añáre hoó de Allaye fathaiye de, añí ekkán somponno bála akhlakore duniyar mazé tokmil goríbolla buli. Tóile añárar bútore ciz iín añárar dorkar. Ar zibá niki añí uggúa hádise kudusi, zibá onorar muúntu yad goijjí, toi Allaye kiyamotor din hoibo de, "أين المتحابون؟" Ítara hoçé, zará afosor mazé zon ar zon loire muhábbot goittó, "بجلالي", cúdu matro añálla buliyóre. Te "اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي." Añí arcór sáyar tole kiyamotor din taráre añí dase mani ki diyum, zaga diyum, zedin sáya diyum, zedin honó sáya no táibo, añár sáya sára. Tóile buzá zadde añárar afosor mazé muhábbot, ukhuwat añárar bútore tái faron saá, añárar bútore dase zon ar zon loire dase mani ki nam hoó, noforot, hasod, bugos, iín añárattu sári diyóre, añára ukhuwat keéngori foida gorí fari. Zendilla sáhaba keram Mokkattú Modinat aiyóre dase muwakhat kaim goijjé. Tóile añára yó muhajirinor zindigi gorír, añárar bútore ukhuwat keéngori aiyér, añárar akhlak keéngori sóiyi ór, añárar mustokbol, añárar fuaindóre añára keéngori thík gorí farir. Iín añárar uore bekkúnor mosuliya buli añí mone gorír. Toi acá goijjum de Allah taala añára bekkúnore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dase akhlak hísabe, akhlakor moto sáhaba keramor dilla akhlak añárar bútore aái fare fán añára bekkúne cesta goijjum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.